Jadi nanti sewaktu kelompoknya akan bernyanyi, boleh diisi di lorong-lorong ini. Tetapi khusus yang di tengah, tolong hati-hati ada kamera untuk kita live streaming. Jadi ada kabel di situ, mungkin bisa lebih hati-hati dalam berjalannya. Kalau yang kelompok ini mungkin sudah aman ya. Kelompok yang 2, 3 sampai ke ujung, terutama kelompok 8, 16 dan 17, mungkin bisa nanti yang di bagian belakang boleh maju ke depan supaya tidak terlalu jauh ke belakang. Nanti diinfokan saja untuk stepnya, apakah mau pakai step atau tidak. Mau step yang ada tangganya, mau yang satu step saja juga silakan diinfokan ya Inang semuanya. Itu saja, kalau masih ada yang masih bingung untuk kelompok-kelompoknya, boleh ditanya atau enggak dilihat di bagian depan itu ada tulisannya. Jadi duduknya per kelompok-kelompok. Oke, terima kasih. Kita mau mulai prosesi, jadi mohon kita tunggu dari Inang Pendeta. Oh ya, mau lihat ya. Damang Dainang, Horas Madihita Saluhutna, Tabua Bema Hudulata sesuai dengan arahan ni panitia. Unang beadong na jongjong. Horas Madihita Saluhutna, selamat Paskah Madihita. Selamat datang Madihita Saluhutna di Pesta Paskah Paduahon, parningotan di haheheon ni Yesus Kristus, dohot parheheon parupuan HKBP Cijantung dengan tema Hidup untuk menceritakan perbuatan Tuhan dan subtema parupuan HKBP Cijantung bangkit untuk bersaksi dan melayani di gereja dan masyarakat menyatakan perbuatan Tuhan. Damang Dainang nahu parsangapi hami, alanang bongot maha proses ini parhobas dohot panitia rima hita jongjong. Señor, amate
mahita. Nuaing tabegema kata sambutan sian inang Ketua SPH HKBP Cijantung, Ina Nyonya Pasaribu R. Boru Pakpahan. Untuk inang kami persilahkan. Horas amang inang? Horas perempuan? Puji Tuhan. Horas madihita saluhutna, nahu parsangapi hami, pendeta resot, amang pendeta Abednego Sirait, nahu parsangapi hami, para pendeta fungsional, amang pendeta B. Sihombing, inang pendeta Teti Boru Sihombing, amang pendeta AB Tampu Bolon, inang pendeta Mega Boru Siagian. Demikian juga amang ketua Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia. Amang parhalado parartaun, amang inang parhalado Gereja HKBP Cijantung, Remajana Poso, terlebih untuk amanami, inanami, sude perempuan, ruas ni HKBP Cijantung, baik yang berada di gereja ini maupun di rumah secara live streaming yang dikasihi Tuhan. Parjolo mandok mauliate mahita, tua mata pardenggan basai, siala holong dohot asini rohana, boy hita merayahon, pesta pasca paduahon, sekaligus pesta puncak parheheon perempuan Gereja HKBP Cijantung dengan subtema Perempuan HKBP Cijantung bangkit untuk bersaksi dan melayani di gereja, masyarakat, menyatakan perbuatan Tuhan. Amang inang dan seluruh perempuan HKBP Cijantung, izinkan saya mewakili seluruh panitia Parheheon Perempuan menyampaikan kata sambutan pada sore hari yang penuh kebahagiaan ini. Amang inang yang dikasihi Tuhan, pesta puncak Parheheon Perempuan ini tentunya bisa berlangsung karena dukungan semua jemaat dari week 1 hingga week 23. Dengan demikian kami panitia mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada seluruh warga jemaat gereja KBP Cijantung yang begitu antusias untuk mendukung dan mensupport semua rangkaian kegiatan yang kita mulai dari tanggal 15 Maret hingga 21 April saat ini. Kiranya pesta puncak Parheheon ini menjadi penyemangat untuk kita para perempuan dari berbagai pelayanan, baik di tengah keluarga, gereja, masyarakat. Sehingga perempuan terus bergerak maju dalam berbagai bidang sebagai bagian dari emansipasi wanita. Tentu pada hari ini jelas adalah Hari Kartini untuk menjadi emansipasi di berbagai bidang. Dengan tujuan adalah memajukan program-program gereja di bawah pimpinan pendeta resort kita, Amang Abednego Sirait, yang selalu memberikan inspirasi-inspirasi baru bagi kita, semua warga jemaat gereja HKBP Cijantung. Dengan harapan perempuan terus bangkit, menyuarakan kebaikan-kebaikan Allah, menceritakan perbuatan Allah dengan bersaksi dan beraksi. Amang inang, pada kesempatan ini juga kami mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya untuk pendeta Inang Teti Boru Sihombing yang terus memotivasi kami para perempuan sehingga acara Parheheon ini bisa berlangsung dengan penuh semangat dan sukacita. Karena semangatnya Mang Inang dan perempuan semua, setiap lomba yang diselenggarakan semua ingin jadi pemenang. Walaupun sesungguhnya kita adalah umat pemenang. Demikian Amang Inang, kami juga mohon maaf yang sebesar-besarnya jika kami sebagai
panitia parheheon belum bisa melayani dengan baik, belum mampu memberikan pelayanan terbaik untuk semua para perempuan dalam kegiatan parheheon ini. Semoga di lain kesempatan akan menjadi perbaikan dalam berbagai kegiatan selanjutnya. Demikian Amang Inang, dan seperti yel-yel yang pernah disampaikan oleh Inang Pendeta Teti adalah nanti semua bisa mengikuti. Kalau saya menyatakan Kristus bangkit, maka semua perempuan menyuarakan perempuan HKBP Cijantung berkarya dan bermazmur. Bisa ya Kak Inang ya? Oke. Kristus bangkit. Sekarang kita angkat tangan dengan semangat. Perempuan-perempuan menjadi sorotan di HKBP Cijantung. Kristus bangkit, perempuan HKBP Cijantung bermazmur dan berkarya. Terima kasih, Maulea Temadihita Saluhutna. Mau lihat untuk Inang Ketua SPH HKBP Cijantung. Diuduti mamuse kata sambutan sian Ketua Dewan Koinonia Amang Sintua Pesilaban. Untuk Amang Sintua Pesilaban kami persilahkan. Baik, Horas Madita Saluna. Perempuan HKBP Cijantung. Kurang kencang. Kurang kencang ya. Baik. Horas Madita Saluna. Selamat Paskah. Nah dihormatan Amang Pendeta Resort HKBP Cijantung, Amang Pendeta Abednego Sirait, Amang Inang Pendeta Fungsional, Amang Pendeta B. Siombing, Inang Pendeta T. Boru Siombing, Amang Pendeta AB Tapubolon, Dohot Inang Pendeta Mega Boru Siagian. Suang-soni tu saluhutna, Amang Ketua Dewan Marturia, Dohot Amang Ketua Dewan Diakunia. Amang Inang Parhalado Partaun, Amang Inang Parhalado Gereja HKBP Cijantung. Saluhutna hamu dainang panitia parheon perempuan HKBP Cijantung tahun 2025. Dohot sudema akaudangan di pesta parheo perempuan HKBP tahun 2025. Tarlumobi tu hamu amanami inanami sude ruas ni HKBP Cijantung na adong di Huriata sadarion manang na menonton secara live streaming pesta puncak parheon perempuan HKBP Cijantung tahun 2025. Damang dainang saluhutna. Parjolo sahali tamado hita madok mauliate tuamata perdenggan basai. Ala asidot holong ni rohana boy mardalan sudah rangkaian acara pesta parheon perempuan HKBP Cijantung mulai sia tanggal 15 Maret 2025 saha tu tanggal 21 April 2025 mana di pesta puncak sadarion dohot dengan jala di bagasan holong nasian tuhata Yesus Kristus. Damang dainang saluhutna dison kami mewakili sian Dewan Koinonia HKBP Cijantung Resort Cijantung tongdo madok mauliate malabok pusu ma tuhita saluhutna ruas nadong di Huriata di nama dohoti sudah akar rangkaian kegiatan pesta parheon perempuan di Huriata boi mardala dohot dengan las rohata jalareta di bagasan holong dohot parsauran nasian tuhata Yesus songol tema ni parheon perempuan HKBP Cijantung tahun 2025 imana sinienet sian Mazmur 110 alu ayat 10 alu hidup untuk menceritakan perbuatan Tuhan dengan subtema perempuan HKBP Cijantung
bangkit untuk bersaksi dan melayani di gereja dan masyarakat menyatakan perbuatan Tuhan. Tahirimdo marhite-hite pelaksanaan Pesta Parahyon Paropuan HKBP Cijantung tahun 2025. Seksi Paropuan HKBP Cijantung tuari na mangihut lam hotma parhaha marangyota di sude ruas HKBP Cijantung tarlumobima saluhut ruas Paropuan di Huriata HKBP Cijantung. Nabarpudi tongdo dohonon nami mauliate malabok pusuma tusude akka panitia Pesta Parahyon Paropuan HKBP Cijantung tahun 2025. Tarlumobi di pengurus SPH. Tarlumobi itu inang ketua, inang nyonya Pasaribu Rusmian Buru Pakmaan. Pengurus dan anggota Punguan Ina Selasa. Pengurus dan anggota Punguan Ina Hanna. Dohot Ina Serapim. Diaka waktu, tenaga dohot pikiran muna. Boy Gabi Mardalan acarata sadarion dohot denggan. Di bagasan sadani roha. Tarlumobima, tuamang pendeta resort, amang pendeta Abednego Sirait, suang soni tu inang pendeta Teti Boru Siombing, dohot inang pendeta Mega Boru Siagian, natotong madongani, maniroi sude akka kegiatan panitia Parahyon Paropuan HKBP Cijantung tahun 2025. Anggiat ma marhite akka kegiatan Pesta Parahyon Paropuan HKBP Cijantung 2025. Lam tudengganna parsaurata dihita nasahuria tarlumobi diaka Paropuan ni huriata rap marsitupahan rap marlas ni roha tuaka ari na mangihut hobar tuhata ni tuhata imadatar surat di Rom 12 ayat 10 sada unang masumur teringgas ni roha muna partodi nagregir mahamu oloi hamuma Tuhani. Janganlah berpikir kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Mau lihat horas madita saluhutna, mau lihat soni ba hatasya kami. Horas ma. Mau lihat untuk Ketua Dewan Koinonia. Tauduti mamuse kata sambutan sian amang pendeta resort HKBP Cijantung, amang pendeta Abednego Sirait. Untuk amang Abednego kami silakan. Selamat Paskah. Nggak terlupa kamu. Sadari dope. Selamat Paskah. Tutu. Ah, ini dia dong. Selamat Paskah. Iya. Sadari do liwat dah, apalagi mersugut. Saya naik baik tangan nak, ngabak-ngabak kamu akai Paropuan. Selamat Paskah. Iya. Puji Tuhan. Sadarion di Pesta Paskah paduahon, parningotan haheon ni Tuhan Yesus Kristus, di paluas Tuhani, hita, patupahon, puncak parheheon Paropuan HKIP Cijantung. Alani di Hamuna, kadong aku padita, kadong aku sude amanami nanami parhalado, dohot dewan, terutama Dewan Koinonia, moliate mak upasat kami, terus dehita menyemangati Paropuan ni Huriaton, secara khusus di kegiatan Parheon Nasida, saharodi Ari Sadarion. Moliate manang di sudi Paropuan, ya. Lo jaru laki mangalului dasi kunaping, nasoterida do, ya. Akhirnya toy mak namera mak mirip-mirip dari tunaping daraku. Ngauluan nomuru inata jabunami dumula siapa skahon. Marseraka mesi dasi kusude dang dapot napingi. Bagak kamu sudah sonari alai hubereng go parsitu muna di rangkaian kegiatan Parheo Paropuanon. Hosa-hosa do hamu hubereng sipata. Ya. Ada ingot tamu mak, tumagod do hosa-hosa daripada. Ya. Jadi laos ima di ingot turiat tope nang diragamnya ka ula pakobasyota. Molotung adong nama dokon ngahosa-hosa be
doko kamu mak tumagom mahosa-hosa daripada dang marhosa be. Ya. Jadi mau lihat mah di Paropuan ya, benar-benar menjadi penggerak di parheonope mengalihon pangotak na luar biasa maun dia ka ulah pakobasion ni huriata. Jadi di huriaton waeng molo sia sekolah minggu satu napa sebulung molo hugay gaiti ai HKBP dohan terus niku tor marede doh lagi sudi edena HKBP tori edeni par guru maluai molo rotu kator pagodak kuda si tamu ando dung malua so HKBP beho niku tor ede hode HKBP. Jadi nangko pala ingotonnya ka yana kota itong ya namar HKBP on jala ima tasuaton nuai tuhamu aka Paropuan ahamana boy si dohonokku di pesta puncak parhir sadarion togi honokku mahita jala apil hamu maturuson laos ima doko kamu songon Paropuan ni HKBP di kelestarian ni parsauran ni akana porosiai di tongah-tongah ni huriata HKBP taingok ma edeta nomor 510 sia tarbigedo pa Joni Kristus terus tutano bataki ya ise nasumi hokosa humapop dongani hita sudi naing marade nang dileleda haposan ma di debata. Jadi molo hudokon natari di jamita pasca parjolo ras terkuat adalah perempuan atong pangotani lam hehe maka pakobasan ni huriata marhiti aka Paropuan ni huriata molo nang tartogi kamu lam ringgas aka ruas ni huriata na asingi nang gua pala isi ni bagastai lamar haringgason ni hehean ni aka Paropuan ni HKBP Cijantung atau 40-50 raun inahanna kan asing naidang inahanna depe tahehe masude molo tunong inahanna pe pinoparna di hehema alain hutogio maju hita mangedehol 510 sia ayat sada doh ayat 2 ini adalah nyanyian yang bisa memotivasi kita sebagai orang Kristen Batak marningot barita nauli nang satu tano Batak asa ama nang ina ni halak Batak pe nang pinaluanai lamar situtu makobasi pahebako karajori di Bata di tongah-tongah ni huriai 510 sia buku ede. Saya tadi sudah minta tim multimedia untuk tampilkan jawabnya sudah nauli amang tapi mana ya sudah dah bersemangat mengedotca. Ayat 2 boleh sambil mengepalkan tangannya. Na Olohita pamuahon, olong do Yesus Tuhani, lunga saluan ibahen, amanang inabatagi. Kita sudah naik marade, nang dileleda, habosan ma di debatan. Molo sekolah minggu 110 hola kubuka madokon HKBP ngatori boto halakin mangedio di sudi. Molo Paropuan jala ama anon molo wedehon tarbe terboto ma manghilton Pak Joni Kristus satu tano bataki. Jadi ima jojo natu hita manang satu sadihari pe hita ma olo pakeon itu hani lahoma maritahon barita nauli salinari selamat pesta paraheo Paropuan HKBP Cijantung tahun 2025 selamat lam hehe mahita berkarya dan bermasmur di ngeluta horas marita.
Horas. Selamat Paskah ma dihita saluhutna. Hamu akadongan nahina holongan, namarpungu dohita di tikion, mamestahon ari haheheon ni Kristus yan hamatean. Ima Paskah paduahon. Laos di perpunguanon, tapatu pado pesta puncak parheheon parupuan HKBP Cijantung. Songot tada nilas nirohata, makka moleatehon asini rohani Tuhani, huhut lampahoton parsitutuota, makka ngoluhon ngolu napajojor akka pabahenan ni Jehoba. Ido nanaing pangiaron ni akka parupuan, marhite suara puji-pujian, pinatubegehon ni kor parupuan sian ganupwek di HKBP Cijantungon. Atong di bagasan serep ni roha, doho di bagasan las ni roha, tau kak maroha nang pikirata, manopot habangsa para sian di debata, marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, aryodo na jinadihon ni Jehoba, marolopolop jalamarlas ni roha mahita disi. Batu nang binolopkon niya kapad di bagas, imagabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehoba doi, halongangan doi anggo di matata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh mato di perbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsion nami, marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa totong hingot hami, na hehe dohami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amen. Huria ni Tuhatta, nunga dibaritahon, dibuha-buha ijuk, diari parjolo, dung salpu sabati.
Roma si Maria Magdalena dohot si Maria Nasada manikir tanomani. Ninna suru-suryanima madok parupuani. Boasa luluan muna na mangolu di inganan niak kanamate dang dison ibana nunga dipahehe ibana. Ingot hamuma na hinatahon na itu hamu uju di Galilea dope ibana. On ma barita las niroha na binaritahon marhite edde Kristus bangkit. Nanya dehon ni parupuan sian ueksada 2:10 dohot 22. Huria hina holongan tuak kaparupuanido parjolosahali barita lasni rohai. Laos disuruh donasida laho mamarita hossa tuak kasisean.
gabe sarma baritai tuliat portibion. Ia barita las ni rohai, ima Tuhan telah bangkit. Ido nahina tidak konied de parupuan, wek tolu 12 dohot 20 sada. Marende Hita, buku dia nomor 22. Sa
pangihon ma patik ni debata di pesta pasca padua honon. Ima nadienet sian Yohanes 10 ayat 25. Dungi ninna Yesus ma madok ibana. Ahudo haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea diau nang pemate ibana. Ido sahatna atong rak mangidogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan Debata say pargugo imahami. mangunaw bar tupatik ni. Amen. Hamuna dongan saha porseaon tau kak maroha nang pikirata tupadohan ni Kristusi. Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea diau nang pemate ibana. Haheheon ni Kristus ima jaminan ni ngolu na manotong dihita. Tabegema kor sian weksia 10 dohot 10 nunga hehe Jesusi. Maredde hita huhut las jongjong.
martopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergogo na so hatudosan, si topa na sana adong, paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akka nahula hami, marhite sian pangalusyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohan nami na roai, nang sian pakation nami na soture. Ro di pangalahon nami, dihisap-hisap ni rohan nami, natamasi tutudo hami hona uhum ala ni dosa nami alay natarsorsul bagi do hami nuaing ala ni asi maroham di hami, ale di bata nami. Pardenggan basa, jala para si roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sama dosa nami sa luhut na, jala suru matod di parbadia turohan nami be, asa tarbahen hami manguluiho, di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabesahat hami tu hanguluan na surasuda, na pinarbagabagam di akan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuhasesaan ni dosa. Songonodo pagkaholongin ni debata di Portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan nasa leleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Nunga sahat be barita haheon ni Kristusi tusadok Portibion. Tamado tadok mauliate jala pujiot tatuhani, songon hatani debata namadok. Edehon hamuma di Jehoba ede nai baru sada, ainunga dipabahin ibana akka halongangan. Nuaing begiot tamakor marhite wek 4:5-10. Sungguh indah kabar mulia.
damang dainang molia tema di debata na pamonang hita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus gabe dapotan hanguluan hita atong lamar situtu mahita makkanguluhon pakokop nai marhite na pararat baritai songon panidangion ni parupuan sian wek onom pitu doho 23 monang Yesus.
Hita, Uhud Lasjongjong Mahita. Tahatidakkon maha porsiaot tai, songon nahina tidakkon didongata saha porsiaot disadok pertibion, rak mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mopalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, ima na tinumbuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang soha hubuhan. Ido tuhata, natumao na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal doibana di hau pinarsilang, na tua tuwana toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho namate. Au porsea, dito di Perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasesaan ni dosa, doho dihatai namandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Huria ni tuhata, hata ni debatado maddok, marroha holong mahita, ala ibana jumolo maka holong hita, ala ni i, tung taargahon maholong ni Tuhani, ima barita nauli nanaing begiota, songon na hinatidakon ni parupuan, sianwek 10 tolu, 10 opat, 10 sia doho 20, holong ni Tuhani.
didok hatani Tuhani do dukon ni gabe togu marohamuna di bagasat Tuhani doho di bagasan hagogoonna na togui. Sulukon hamuma pakaian sijata nasiat debata asa taralo hamu ututuan ni si polisi. Tabegema kor napi natubegehon ni parupuan sian wek walu sapulonom dohot 17. Maju Laskar Kristus.
Sunggul-sunggul, goar ni minggu tasadarion, ima minggu pesta pasca paduahon. Laos di padomu tu pesta parheheon parupuan HKBP Cijantung. Dung sipul parmingguon sadarion, tapatu pado jamuan makan di aula, rak mahita maddohotisa. Dohot pasahat hadiah di akka juara perlombaan, songoni nang acara hiburan. Ima sunggul-sunggul dihita. Damang dainang hatani tuhat tado maddok, dang tagamon mateau, say na mangolu doau, asa hupa jojor akka pabahenan ni Jehovah. Minggu sayarion manunggulu hita asa mangolu pajojor akka pabahenan ni Jehovah. Tabegema kor gabungan parupuan HKBP Cijantung, nama dok pahehe awon. Nama dok pahehe awon di Jehovah. Tabegema kor parupuan HKBP Cijantung. Mare dehita huhutma da papungu pelian kantong sadabe sadaa dohot sadabe. Siana
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikirambuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas madihita manginang. Selamat Paskah. Jalo hamu mahatani debata di pesta Paskah padua honon. Songoni tongon. Di patu pahuriata parheheon. Pesta parheheon paropuan. Di hari sadarion ima na dienet sian pesalmen biddu 110 walu. Mamuka sian ayat 10 tolu, rodi ayat 10 walu. Songonom madidok disi. Nunga pola digogoho manulak konau. Asa tinggang niang. Hape Jehovah mangurupiau. Jehovah do pargogo oku. Dohot edeku. Jadi gabe hatuoku ibana. Suara niolop-olop dohot hatuaon marsaringar diudung-udung niaka partigor. Siamun ni Jehovah do sibahen hamonangan. Tibul situtudo siamun ni Jehovah. Siamun ni Jehovah do sibahen hamonangan. Dang tagamon mateaw. Say na mangulu doaw. Asa hupajojor akka pabahen ni Jehovah. Nung gogo tutu dipicang Jehovah aw. Alay datung tuha matea naw di pasahat. Ido sahana. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Damang dainang. Hiado dirimangi hamu. Ahado sasitong na nagabe tujuan. Ni Tuhani ubahen marho sahamu nuaing. Hiado tarimangi i. Buasa mangulu hita sahat tu partikyan nuaing. Atau mungkin sampai besok juga di hari-hari yang akan datang. Sebenarnya apa yang menjadi tujuan Tuhan. Adong nabuy mga lusi amang inang. Molo tepatan no dijawab. Hulian hadiah. Alay songot CCBE do kalau salah satu kata salah do. Ado sasitong na tujuan sehingga saya hidup hingga saat ini. Isi mga nabuy mga lusi. Nangadong martudo marusi-usi do. Berarti tidak adong maboto. Ati tung tarimangi i amanginang. Ati tung lau tu pikirata. Apa sebenarnya tujuan daripada Tuhan itu sehingga saya hidup sampai sekarang. Manang saya torus. Tasuk kuno di bagasan goluta. Tuari marsogo nang tu tiki-tiki na mangihut. Taingok ma. Alusna. Ima topi ni minggu sadarion untuk menceritakan perbuatan Tuhan. Ido ubahe mangulu hita. Nuaing nang tutiki-tiki na mangihut mangulu pajojor akka pabahenan ni Jehovah. Molo paropuan HKBP Cijantung ala sadarion puncak pesta parheheon. Kita tadi sudah menyuarakan paropuan HKBP Cijantung bangkit bersaksi dan melayani di gereja dan masyarakat menyatakan perbuatan Tuhan. Ido tujuan ni nguluta. Manang dohonon ido yel-yel di hari Paskah natapatupai. Ingot tamu do petahenake ngamanginang. Secara khusus paropuan mate, tabay majo dengan suara yang tegas, suara yang kencang. Karena ini adalah merupakan komitmen yang harus kita laksanakan ketika kita telah menyadari Kristus yang sudah bangkit itu adalah menunjukkan kuasa dan kasih-Nya
dalam kehidupan kita. Perempuan HKBP Cijantung. Apalah 20 halak do bangalusi. Jadi bermasmur do parjolo. Ya kan? Dung hehe Kristus bermasmur mahita madok moliate. Dungi dakola bermasmur dohok do. Kita mulai sekali lagi. Kristus bangkit. Ayah hadi dale meilau tu amang pati taresok do amang shopping nih. Doa keperhala do. Saula naik, Kristus bangkit. Perempuan HKBP Cijantung bermasmur dan berkarya. Lasido nang pajowota sa sitong na saluhut halak na porsea. Ketika kita katakan bermasmur, itu berarti kita bernyanyi. Dalam nyanyian itu ada pujian syukur. Dalam nyanyian itu ada doa. Dalam nyanyian itu ada pengharapan. Alai dada holanda marid di hita. Udut tusi. Dada hola di bagas joroon. Dung haruar hita siap bagas joroon. Maka di sanalah kita berkarya untuk menyatakan perbuatan Allah. Untuk menyatakan kasih Allah di dalam kehidupan kita sehari-hari. Bermasmur dan berkarya melalui cara hidup kita. Amin. Amang inang hurangkum mabuku ni si Dietrich Bonhoeffer na marjudul The Cost of Discipleship. Songono mapamikiron na. Iman Kristen sejati tidak boleh hanya disimpan untuk diri sendiri. Ia percaya iman yang tidak diwujudkan dalam tindakan nyata dan kesaksian adalah iman yang perlahan kehilangan maknanya. Manang nung ngajok-jok tabige didok di Jakobus bidu 2:10 itu. Didok haporsiauni pesongonido anggo soadong pangulonna nang mate do hadirion. Atong marhite turpo jamita sadarion di pesta Paskah Paduahon songoni parheheo parupuan. Adong ma piga-piga si hangulu honota. Piga matabain. Opak mama nang 2. Opak mama nang 2. Pasti 2 pilit tamu ya emang inang. Asetor hato inar rohamuna. Ngai sudi naking manilit-nilit jam na huida. 2 matabain. Ala memang sasitong na sude kori nakingan ido jamitai. Luar biasa hari ini. 23 week sudah merede. Muji Tuhani. Sudah kita bermasmur di bagasan obason. Atong tabay manang dunga hubay kami 2 nagabe sihang luhonota di minggu sadarion. Naparjolo hidup adalah kesempatan untuk menyaksikan kuasa Tuhan. Di pabotohon parpesalme donaking diturpu jamiton di ayat 10 1 14 adong halak na mangago asa tung tinggang parpesalme ni. Ada banyak orang atau juga bangsa yang menginginkan kebinasaan dari pemazmur dan juga bangsa Israel pada saat itu. Alai dang boy masai. Ala diurupi Jahoba do ibana. Gabe dang tinggang. Lausima di hati dakon ibana. Lausima di dehon ibana. Lausima lasni rohana. Ternyata Allah senantiasa menyertai perjalanan kehidupannya. Ya do dihalami hamu ya manginang. Pasti do sudah hiaita hea songoni. Ido bahen gabe dido ma moliate ma Tuhan. Gabe malum dosa iti. Moliate ma Tuhan. Berjudu anak kokuin.
Mulai ate ma Tuhan gak dapok kerejo anak kuki. Mulai ate ma Tuhan. Ulang tahun anak koko noai. Mulai ate ma Tuhan berjudo ina takina. So ni duduk kena kama tahe. So kena mekel doa mo orang percaya diri. Alay peheran ragi ba, idia doa kamat tamu na inang. Mula kenahanan nung atong takas binoto. Idia do na manoton marhite live streaming do ala amangi. Ido? Toy mate, atar songoni do memang nasomal nang natal paropuape. Alayang gua ka natal ama. Semangat doa kaina lau mendampingi tongan. Rodo akai nakon na pe akapinoparna. Sude, molotung songoni pe. Dang dida mata naking ya. Mudah-mudahan mamarhite live streaming di ida mo naking namar Korea te inang. Las doho na sida. Madoho ti parmingguan di bagasan o bason. Pasti dohia hita songo parpesal meni. Mensyukuri perbuatan Allah. Madok moliate. Tuhan berjudo parumeku, Tuhan berjudo helaki, Tuhan denggado parngoluan, Tuhan bodo pe hutata pami ari sadarion, Tuhan godang manatahamulateon. Bahkan mungkin tidak kehitung berkat-berkat Tuhan di dalam kehidupan kita. Jala sejarah nama cayar gado ya manginang. Supaya kita juga melakukan menceritakan, mengukir sejarah seperti yang dilakukan oleh pemazmur ini. Jadi nang di tonga-tonga ni keluarga, nang dia kahumaliang manang di dia pehita, asa tahati dakoma. Hina burjuni debata di bagasan parngoluata. Maka kita akan mengatakan, bukan mama yang hebat, bukan papa yang hebat, bukan opung yang hebat. Bukan kamu yang hebat. Tetapi oleh karena anugerah Tuhan di tengah-tengah keluarga kita. Jadi dia selalu menceritakan, ya, papa selalu menceritakan, mama selalu menceritakan, hamua kau pun terus-menerus menceritakan kuasa Allah, kasih Allah di tengah-tengah keluarga. Karena itu akan menjadikan imannya juga bertumbuh di akas sudut na poso. Imana parjolo amanginang. Napaduahon marhite turpu jamiton kebangkitan Kristus mengubah cara kita memandang hidup. Di hati dakon parpesalme do hidup ini tidak selalu mudah. Ia bahkan berkata, di do ibana mah, Tuhan menghajar aku dengan keras tetapi tidak menyerahkan aku kepada maut di ayat 10 lalu. Artinya bahwa Tuhan mengizinkan penderitaan tetapi bukan untuk membinasakan, tetapi membentuk dan juga menyelamatkan hidup kita. On macerikodo namanginang. Manang secara sederhana atau dalam kehidupan sehari-hari sering kita katakan positive thinking aja dalam kehidupan ini. Apapun yang terjadi, dia selalu berpikir positif. Mengubah cara berpikirnya. Karena apa? Karena Kristus yang sudah bangkit itu, meskipun terjadi keterpurukan, meskipun terjadi yang tidak baik di tengah-tengah kehidupannya, danggabe pitor madele ibana molo masa paru kilo nih. Karena apa? Dia tahu itu bukan akhir dari perjalanan kehidupannya. Jangan pernah merasa bahwa kehidupan kita sudah selesai ketika terjadi sesuatu hal yang tidak baik yang kita alami. Alai sasitongna di sima partikian ikon gabe hehe hita. Alau nong hehe Kristus hita pesaluhuna ikon hehe ma disadok aka paru kilotai. Disadok aka tantangan pergumulan, maka dia selalu bangkit semangat dalam perjalanan kehidupannya. Karena apa? Karena kebangkitan Kristus
adalah jaminan bahwa setiap luka ternyata bisa disembuhkan. Setiap ratapan bisa diubah menjadi pujian. Dan setiap air mata bisa diubah menjadi sukacita. Amin. Amanginang di era disrupsi nuangon, tardok dunia sedang tidak baik-baik saja. Taida matutudang maradi porangon. Kemudian ada banyak isu-isu global, taringo tu gangguan, aka goncangan ekonomi, goncangan politik, goncangan kesehatan, goncangan di dunia kerja, bahkan juga sudah memasuki keluarga-keluarga. Ahado si patu pota. Maka kebangkitan Kristus ini mengubah paradigma berpikir kita. Bahwa semua ini akan bisa menjadi baik-baik saja kita hadapi ketika kita memiliki Kristus di dalam kehidupan kita. Jadi lembar situ tu dosongo parpesal menon. Tatunung ngatung macetak kasta boto. Bohado ngolu namar parsaoran narosu rapdohot debata. Milikilah persekutuan yang indah bersama dengan Tuhan. Totong di bagasa tangiak kamu amanginang. Totong di bagasa tangiang dada holak kamu. Alai rap dohot ama ina, rap doho ianak kona, rap doho keluarga. Dalam persekutuan keluarga, ibadah keluarga. Bernyanyi, bermazmur bersama di tengah-tengah keluarga. Karena itu akan membuat kita menjadi kuat untuk menghadapi berbagai tantangan, berbagai beban yang mungkin akan kita hadapi di tengah-tengah kehidupan ini. Idona patar di ngulu ni parpesalmen. Lausima ngulu naikon si hangulu honota, si patuduota di pardalanan ni ngulu ton, di hari-hari ni ngulu ton. Manang tu dia pehita mangalak kahos si majojakta. Parsaoran narosurap doho debata, gabe patar mai marhite manahak kita, marlas ni roha hita. Jala uduk mamuse, patar dia ka ulaon na mangulahon lomo ni roha ni debata di sadok panggul miton ninggoluna. Huria na hinaulongan ni Kristus. Hidup kita adalah kesempatan. Hidup kita adalah kesaksian. Hidup kita adalah pelayanan. Maka seperti yang dikatakan oleh parpesalmen, dohonot tama songoni didok iba nama dang tagamon mateau saina mangulu doau asahu pajojor aka pabahenan ni Jehovah. Amin. Martangia kita. Pinuji maguar muali Tuhan. Didenggan ni basam na paihu ihut pardalanan ni ngulunami. Hupak kilalahok kami do pakokopom mo dihami. Tarlumobi ma namarningot tami. Di pesta haheheon ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Ido barita las ni roha di hami di bagasan o bason. Atong papos roha ng pikiran nami. Asa totong hohu pangasaho kami di sadok pardalanan ni ngulo nami. Margugo marpos ni roha hami. Natotong diramoti di sarihoko ngulo nami. Pasu-pasu masaluhut ama nami inanamyon. Tupahi manasida marhiti akka ulon na. Dito nga tonga ni keluarga rapdo sudia kaya nakon nga kapoparan nasida. Pamalum roha nasida molotung di bagasan parukilon. Urupi. Songoni nga kadongan namin na di bagasan parsitaonon, parsahiton. Topok manasida li Tuhan. Asatung hehe roha ng todina. Marningot nadoho do na sida di hokopo asa gabi malum dihilala jala marlas ni roha na sida tutik kinamangihu rapami di bagas joroon mamuji pasangapan guarmo na badiyay apala di bagasan o bason di hamulati hok kami do
parheheo paropuan di huriam HKBP Cijantungon. Laos pakkeom mo matutuak kay nanamion. Gabi ula-ulam. Dadaholat di tonga-tonga di bagas joroon. Alay doho do. Mamaritahon barita nauli. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni akahumaliang nasida. Atong tung dia penakula hami. Di tonga-tonga ni huriamon. Hupasahat kami bay. Bain sangat di kuarmo. Manguduti ak kaulon nami di bagasa bornginon. Homa ali Tuhan na madongani na mangurupi. Asaboy mardala doho denggan. Taulas ni roha di hami sa luhut na. Jala homa na hupasang apami. Molo tung naing mula niyan non sa luhut ruas ni huriam. Manopo bagas na sida. Homa totong na mga ramoti. Na majoluani. Songonima ng bangso doho negara namion totong doho buak kami. Tuado pa mo na sunbadiay. Urupi aka panggonggomi nami. Lau patuluson aka ulon na sida. Asa diulahon doho dinggan. Urasi hamisan nasa dosa doho pangalasyon nami. Asa talupa mi haboran ni pasu-pasu. Di bagasan Kristus jalo matangyang namion. Amen. Amanginang taparade mapeliata maride mahita.
Matangiakum mapeliata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, doho na sa ulibasa na maulutus. Upasahat tami masyan na ni lehon mi tuhami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asa huparsiak kami pilianon, pati bulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok molyate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajonmo. Say saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala diparsorhom madamena tutodim. Horas madihita saluhu namanginang, hobartu naung dipasaha tuhita naking marhite sunggul-sunggul, rap mahita saluhut na tu aula. Cek. Mohon perhatian pemilik mobil B1913 ROQ warna merah tolong dimasukkan ke Bengra. Dainang seluruhnya kami pikir kita boleh berfoto dulu ya. Jangan keluar dulu, kita berfoto posisinya seperti yang tadi. Kita akan berfoto dari depan, nanti akan difoto oleh tim multimedia. Ya. Inang seluruh pengisi acara dari WEG 1 sampai WEG 23
mohon di tempatnya masing-masing. Tim multimedia akan memoto kita dari depan, ya. Biar bagus nanti kita berdiri semua nanti. Inang pendeta, Amang pendeta dan para agenda dan sintua yang bertugas boleh di depan. Nanti akan difoto oleh tim multimedia. Para sekali lagi mohon perhatian, Tuhamu selalu nak kainanami pengisi acara week 1 sampai week 23 yang tadi ikut kor di tempatnya kita akan berfoto dari depan. Semua angka perempuan nadong ya, biar kita akan foto dari depan ya. Tuhamu kainanami nadong di gerejata HKBP Cijantung. Semua masih di dalam posisi masing-masing. Kita akan dipoto oleh tim multimedia. Yang sebagian boleh masuk ke depan. Ya, semua pengisi acara, song leader juga, sintua yang bertugas. Baik, kami akan lihat. Inang yang di sini di depan boleh diisi di tengah. Di tengah boleh diisi.